Abusia Mensaka prophetess Emilia was safe. Abusia Mensaka prophetess Emilia was safe. Kumase aba bedroom nchen e wo studios ha ye ba bedin komodifo bay aye difo ba ensem ya ekoso wo man Ghana mu ewu a ekoso play na RTC asofo nkomhye bi a wo mo ede ba ne nyina ho muaye na aye pe no maami ho na metimi aka chawo se e wo ntimi nse wo bre no obeka me ho ne ekọ maami ho ne ekọ na kwaba don hwe ba ko ye di ba bedin komo ye behwe ne ekoso wo man asofo ho ene empo NDC amunyeko no ne ekoso ewo mu prophetess Emilia sinem di kan no ewo menchen wa ha too much GH and mo akwa abade abaso no maso so me subscriber to no so na de bell no aka ho sa no upload me to no first person ya won sa ebidi kan aka bi na makai wo sa dwumadi ye back setera na asomas ne ema me de bro back setera ewo ka so kakraba wo me KFC no edi enhwe ni mu bag bi a wo pe color bi a wo occasion bi a wo ko ho bag no wo mbenya edi ama leather bag papa na wo mo ton wo numbers no when I went can cast the screen as with me afa na woni wo mo edin komo busia ka me ho niema prophetess akwaba na fe yenin komo odi fo mo akwaba ye nua ba me bibia boko na me atom ye hia ye so na ache nye so kan ho wache papa ma me mani twa wo video bi so a na wo ka se nkomhye bi beba na nkomhye no nya beta bonten a Ghana fo no befa ne bag befa ne befa ne ntoma befa ye nyina e baji bum na ye dwane me hu video na ye the prophet roja nkomhye bi ono so ahye se o man Ghana ase bibi ba o man ni mu a ya nhwe ye baji bum na ye dwane de je o man no ho e na omo de sa video na tag wo nkomhye na wo kan ye no me misa se de na hu ye ntia wo de kan san nkomhye me da si etiefo me chiache obi a your friend prophetess Emilia blessing osei ana Emilia osei blessing ni nyina e ba ko Mr. Mo share na mo subscribe na mo san share flewunia na ka kire wadamfo no wadamfo nso nka kire bi so obi amfa na fidie no too much TV so na aye live nye wo pe no odi fabra na bisa me nso wo abote me kire wo ma me obisa asem na aye ahintasem okay na one thing say oman a ye wo mu ya na yasum aye yede ana two ye ehwehan tere ye betina ase aye nhwehan na bibi asi ansa na ya tambia na ye de ya dwene ne ye didie gyina ne ma bi so okay eti won say ye be ye nhwehan dia be won na bibi asi esi wi a ye se obekan yo na abem enye ka obekan ya abem no hu ne hia anamo be na yetu ede na ye What I said, dear near ye, and the more when you because I was sure my woman ya. I say, or man crosses a son, I make a deep one puna yet or your cassa. I say, or man penny for a day, a follow. Because or deep for to me, I can say, you wait, me you wait. Ubeti, because I say, I didn't say, one more do in our share a deep room. okay It's one said, because I said, do about what now you did it. I hey wasum enyo obi ese obi ahonkom we beba we ne be wini we ama be kume we ama be hye masole dan be hye me ne me ma be twa me nan we obi akeka nsem akese ebedu wo no we ka NPP na NDC na aba we ka NDC na NPP na aba na ya ne ngwa setem bia nso omumienu nkwa na ye competition fufuru bia ma yenye ya adwin se ye be sesa fufuru bia mpo ni ahwe ni ekọ eti se kobasa na memehye ho nkomo a na ebam na wunya me metimi atwu so se we memfa no we enti obegimeji because me kan no abam wonso wa ye dai wa wi
ɛno na eku yɛn no ti sɛ yɛbɛtena se na yɛn hwɛ ha ne bi betu no yɛbɛka sɛ yɛ kan but saa te na yɛ too late okay na on sɛ ɛnɛ nyamesom no ayɛ apelapele ayɛ challenge neɛ onni position bi a ɔfɔ so ebenya position me kyerɛ mu sɛ okay yɛwɔ nyame adwuma no yɛwɔ neɛ ɔka nyame asɛm position ɔno ne position ko okay neɛ wɔto nnwom ne position ko okay odiifoɔ position ko okay neɛ wɔbɔ ne nsɛm a wɔsa ne position ko na wɔbɔ twene ɛyɛ nwosra wakyekyɛ ama obi nti baabi a wogyina no ne wogyina hɔ but ɛnɛ no akɔyɛ sɛ adiisɛm no ayɛ kɛseɛ agye ne ho mena yes sɛ sɛ ɛno ana sɛ no na sika wɔ mu nti nea ɔyɛ sɔfo no nyame de nwosra ma ne sɛ ɔnka nyame asɛm no wobɛtumi apirikyi ama obi anya yaresa ɛberɛ a womɔ mpaeɛ maa no wobɛtumi apirikyi ama obi nsa canvasa mɛse wobɛtumi apirikyi ama nneɛma bi asi just for preaching kɛkɛ ɛnyɛ kaba ɛnyɛ mahu biribi ɛyɛ preaching kɛkɛ but yɛ a yɛn respect ɛno na mmom yɛde ebuo kɔma mahu maka nti ɛnɛ ama adiifoɔ no bebree no atutu akwan woka sɛ wɔn atutu akwan a yes of course akwan sɛ sɛn wɔn adiifoɔ bebree meka me nyim ho mfirim me ametumi yɛ adiifoɔ nti obi ka sɛ nyɛ sɛ wɔn nso atu kwan yes me nso bɛtu kwan gye tum saa sɛ me nyim ho mfirim me nka sɛ me meyɛ me nso menyɛ gye tum saa akwantu a yɛn nyinaa yɛtutu kwan ne sɛ ɔkɔpɛ tumi okay eti tumi ɔkɔpɛ no wɔkɔpɛ da bɛyɛ ɔno na asɔre ana moment a nyame honhom ɛwɔ wo so moment a nyame honhom bɛba wo so na wode yɛ adwuma kama no ɛyɛ step by step but wɔpɛ ne ntɛntɛm wɔhu no more na wohu no ɛne na wo nso wobɛgye din nti ɔkɔba saa na otu kwan na nyame honhom na atwe no ho ɛno yɛ fitaa na atwe no ho na tuntum deɛ no na abɛ twisu na ɛno na afi de operate but wohu da then is near wo kan sɛ wo kyerem na mate wase yi a adiifo ni bi wɔ hɔ a wɔn nkɔmhyɛ na wɔn hyɛ no wɔn atu kwan akɔpɛ tumi na wɔn de hyɛ nkɔm na nyame nkɔmhyɛ yes of course but yɛni na hɔ nti bɛyɛ ten sɛ obehu because abiribia no sɛ o kasa a ɔn sɛ wo ka asɛm ɛma nipa no mu bi ɔn sɛ memfɔ so sɛ nyame kan gidi but neɛ obetie me kasa kyerɛ no ɔte sunsunsɛm ase na nyɛ ɔte me kasa no ase na ɔyɛ badwemba because wo wonte me kasa na ase a ɛbɛyɛ din ama sɛ nyɛ me kan ɔne me bɛyɛ adwene because yɛ nyinaa na yɛ kootu baako eti bɛyɛ dan no wo sɛ kootu wɔ engekae wɔ this one ma wani ɛda hɔ ansa na wate nyɛ me kan ase ɔsɔfo bi apie wɔ ɔman Ghana me kasa wɔ bold power and authority minim nyɛ mahu ana minim nyɛ meka sɛ me kasa bia na bold power and authority ba I know where I come from minim nyɛ me yɛ de meka you don't need to challenge me ɔsɔfo bi apie ɔman Ghana yɛtimi wɔwɔ ani pa na ni no me kasa wɔwɔ ani wɔ sunsun so obi yɛ wani wɔwɔ ani wɔ sunsun wɔkasa na ni ne bie wɔ akyiri ɛkɔ akyiri pa te sɛ ɔkɔdeɛ na so nso abie wɔ akyiri ti sɛ kasa ba ɔbɛte bibi ba obehu sɛ wohu a sɛ ɛyɛ maako tan a because wɔba no ɔse wee mu ne deɛ memma ɔmo enhu no memma ɔmo ebehu no afaafa because ɔmo hu ne nyina deɛ a na sɛ there is no God na sɛ ɔmo ne Nyankopɔn ayɛ pɛ eti abribia no sɛ atumi no ɔmo hu nneɛma but ɔmo hu bi afaafa ana 2 sɛ ɛyɛ 10 ɛna sɛ odiifoɔ no ɛbɛhyɛ nkɔm maako 10 a emu 8 ɛbɛtumi ayɛ no korɛ ɛbɛba ne nyinaa deɛ ɛba na ɛnyɛ nhu nyame tumi eti no sɛ tumi ne da na di ɛna ɛyɛ maako 10 ɛna ɔde ba ya definitely no dodoɔ no ɛbɛba nti nneɛma no bɛyɛ baako mmienu bi nipa adwene nkɔso saa this time no wiase ɛwɔ no ɛne tumi mmienu ɛna ɛyɛ adwuma bɔnsam tumi ɛne nyame tumi na this time no bɔnsam tumi no ɛyɛ more because nipa bebree di yakoma ne edidie akɔ gyina nneɛma bi so obi aso yɛ ne de okɔ aso na so fa ansa nkoma na abofu ɔba no de n'ani bra bɛso ne kuru so ana ne house help so because wɔ pese obi ka bibi de ɛkyerɛ no
ofre sofo bompa ya mame sofo bompa ya mame no no bo say busa sofo no question say na bompa no wa hu hwanfa no no akra bibi ati yes and this o question sofo o peska obeka asem ehu ade ato so na wanya kakra je yes of course eye nipa na no de adwuma no eba okay but na nipa nye asofo no kwa adwuma eye nipa na de adwuma ne de bompa ya mame de na ehu ye wose hu se de hu abede abeto so sofo na pie o manga na na nani no apie wa chiri se na meka na so apie eye tumi ena ede ne ye adwuma it so hye nkoma you don't need to challenge because we hu eye no kore wate eye no kore because tumi no ena be bie nani ena be me na hu tumi no na be bie na so ama na te na wabeka na wahu na waka so a tumi anya tumi ba ko nti meka tumi menka tumi ba ko me si tumi no enu na ayede se eye mionu ne nsa ko ye bibiri ti se tumi no ya eta na chi no enu na bie nani enu na te na sum ema na te kasa ema ne hu ye ti se tumi na kasa nso ena beta akire aye adwuma na abam na bam so de na beka wa ben magine di ofri nyame yes because Ghana se o hye nkom na amemu a ye twetwe papa me to de banka se me be hye nkom a me nkom hye nyanto e ma ne mem wo de munni me ho few ma ni beje so I say se Ghana wo be hye nkom na amemu a ni ba so no na me so ni nyankopon kra ya ka so I say ye be omo be ka se munya na asem obeka se we kra be wi ni no wa wi ni na so I say to boa na wo so say wo hye nkom na ebemu a wa be ne wo wa ya adi o before baba me misa se sa brede opiem o man Ghana sofo a world trendy a ne nkomhye so fom kra so fopani roja na me boni di because ono ne nkomhye wo kan ye ne nyina abam ye hwe plane crash de obeka ye ya ebamu ye hwe ne wo kafa jonkuma ho a wo so hu bibia wo koye ekobo jonkuma manne na jonkuma mpamwa no ewi achi na nyame atonsa de afa jonkuma na anu ye plane crash ye ba ye tese wo bo omane bo amadin se wo ma me hu no omane bo ama se wo koye se wanko ena na esi after no be interview stress omane bo ama no wanya kwanye nhia no ena na esi ne kukusiye wa sign de nkomhye bi aba entina me gina so bisa se wo kire se tumi bi na eya na sofo ni bia na se so bi a wapie ne hye nkom Bible say obi be den obe hye nkom a ebebem age se nyame akansa enti se nyame ne ka ye de ye den na nkomhye no etimi ba mu sa me da wase on say abribia ne gina Bible quotation so me de aya the same way ana bonsam so e gina quotation so okay me da me mo so fu bia di na abribia ne se nya metu se metu kwan ana makope tumi fufuro bia me nya quotation Bible na ne nyina ye dey atali ayese obi enum nsa na wotu nufu ade ase no beka Yesu mpo shira nsuo so ema ntino woni so woni fo so ode hitwa no eno ne ene ye bere no okay because baby anyame ye na de bonsam so ewo ho ntini ye bia na obi ye ni they say do wa ebeye misunderstanding and say Bible kura kan say you so what is Bible kura kan say you quotation ne de wo ho wa obeye say quotation so beba ne ne koni nyina so ayede esi ano kwanti se wo kasa no obi nso de quotation be mount be de na what ase okay say so fu bi emfiri nyame a wo be ye den ni wo ade so ma wani ye den eda ho je so ma wani eda ho na obo ho mpaye obi be ka se yesi obo mpaye tumi ana abofo na edi na chi no e be ka cho se no ofiri nyame yes of course say na wo si bo mpaye I say mpaye ne kwaye mo ye na Kristo for yes ye bo mpaye but ye mpaye ne bo enye na akwan no enso no because I say hwe edan what is dan bebre rooms no dooso na se wo fa safoa no edooso edan bia so ni key na se safoa na be fa no fa anko si right door ebetime bi ni bisa there be ntimi entimi bi eja eti ye mpa bo na ye bon akoye saa yes ba ko ye wrong key yes the man wrong ya de key no ya de afrafra enti ye mpa ne bo nyankopon no ye e Christopher ya me nyankopon ayo confused
nye na onye maye mitie me ya fu ya me amekonya me amekoto de me sisi me pedwuma me pa wo me pekunu me pese me tu kwa me pedwuma me pese me peda and pese me sida me pese me toka me pedwuma je na onye ma bebre edos nti je na onye ma ade nso no ense tianya enyepe unse me nse enyepe wonim de nti a bibia na eye step by step ufu one ukotu me tu kwan awade me tu kwan ma me tu kwan koduru na bibia anya kama wabo akwantu ho mpa wotu koduru na bibia aya kama ufu awade me pekunu ma me kunu obedom no betemase wonya kuna wie awade me peba ma me bo na anije na me eti mpaibo eye specific okay but yeah a piece of your mom pie specific your mpaibo nyina ye se ne nsu ayetene eni ne go yo direction bi eni eti obonse osi ya na bompa na me de mabere obutimi ka so abompa ya na because say na busa de no emai into wa bere nti ekobasa na ede na abe obahwehwe so fu bi akira kwan de se na me anom anfo ankopie ba bia wotia so de mpa so na atim so fie se na me amwa anfo anko ba bia afi problem na bebere kwa asore esa akofa problem afri asore dem wo esa ediko fie because of say ye Christopher because the Bible ni nsua enam problem no ye problem no kwa ye problem ana ye nam saa was o ka asem bi saa asem o ka no Bible emu odu na asem na ye Christopher ye mfo ye gidie ensom ye nye ni ani entu ho anamon ani ye hwehwe ani ye musa wasi bom Matthew 7:7 wasi bom obebie ani on ne kan wasi bom obebi enyo ma ne kan wasi hwehwe obehu bisa me de be ma epuni ebom ye mom ye nhwehwe ye misa ntinya sa wotu da sabra so wokọ asore na wokọ nti obi fiti ne nkura buma kwa asore but ni problem ko do ho kire wa won kwa asore kwa o ye okay e chen obi ota asore dem because of say ye ta asore dem but akoma na edit wo no eni ho ti asore dem but na wodi ko onwa ho konkontent me that obo mpa ye na nyame obeti epunu no wa lock wo ana ahyem wo hye dem nti ye ma ye ni enna ho ni ye nye ahweye so mo ni nda ho na ya hweye ne me ka no obeti ne me ka na se ade ne ono no wonte ase prophetess mimisa se ne wo ka na nei ye ka se boaye na minimetifo ye nte wase ye se ye hwe olden days prophet adifo baaye bible mo adifo baaye se ne omo ye nyame adwuma ene ene adifo se ne mo ye nyame adwuma na difference ne wo mu no etisen oh I far better all time no eye change because the entire American ne say all time no na eniyama na fixing bebre problem so kura so na eno so sa more na ye hwehwe more na ye hwehwe tumi akira kwan more na ye tu kwan ye tu anamo no na problem so eba okay because yen asofo me nyimi hu mfiri me ametia no menye me nyimi hu mfiri yen asofo no mehu mete mehu maka na bam enu hu nti na metu wana ma akopi tumi akira kwan na me niema ye ntentem matimi asidan atoka heavy car na madidini adem first no so na omonya saa o obehu sofo pa no di papa na ne mpabwa ehi ni odi kra na eden etita aka na nyakopon ni hwana okay nyame ye nyame odaso ye nyame oye de nyame but enno aya aprapere se ne me kan metie se me da ka mu kama ka maninje odi beje mi ama timifia kama maninje ne fewra mo jedi eti sofu bi apie e wo man Ghana I repeat it me mo obi edin me se owani o hyenkom a don't need to challenge ebebam nti wakasa ebebam no be se ebebam because I say to me no na techiri to me na ye adwa eti abibia ne so defo ehyenkom na ode babia mo no call nto wo mo ma date nto wo because you know what is doing mo no call nto wo okay obetimi aka but enya consistent yes enya say abibia no wode beba bia no mo record ento mo date ento
because he know what he's doing. And yes, what no, but when you are there, oh yeah. Prophet so man be a film ye fe bibi PhD. Pull him down. Se Ghana ni hu se ne nyonko kɔ so pa. Ekwan bia obefa so obetwe nipa na ba fom no. Obefa so no atwe na ba fom. Yes. Wadi kan ka se sofo bia pie wo Ghana no hu ade wo kan se mebebem. Ma me misa wo se eye twe na pese wo twe sofo ne ba fom. Esan se ankofa wo so ma wan kama na mamu ni ntia na. Me some of them make come and you want film. Me kan and no ye problem no. And no ye no ye problem no. Because I say abibia no say no kra ba na ye bibi ayede abata. Yes oh any one wantira. Me say me so me ka bi. Once me ka say me nyinu hu me say me so me nya dey. Me nye because me nyanam Ghana for Ghana ha na me timi ni wo mo. Wo ka sem papa no. Obi ndu so de asem foforo bi. Ebe target nti won say abibia na no kra e wo fam. Na entro no ye dey e wo soro. Wo say wo ka asem no e nkuro but ye be wo say ye bibi foforo ene e bia na ono so that nya ka ne saa enti ye nyina so ye namu yo ana ye ko ti ne be ba ga no ne be si o ye nyina ye dey ye timbi se be ba se ma ye nyina ye timbi enti abibia na Ghana ni ana Africa ni broni e kan yes eje omo ano so ye dey abofun bu omo betwa nto but more omo mutwa nto ye emu omusa but more no eye no kre Africans more no eye ntoro ana kakra bi na ye dey e kan no kre nti abibia no African ye different say eye one a mo ye hu say one eye two a mo ye hu say two but African eye one wo kan no obi etene ba bi na wakotam two abeka one what in Americans? So, all car asem na ye no kura asem no ye de bibi e ba be tackle. So, oh, and ye be kura opese or de ne hwefom. That na nipa no what dan kan wa kan e wo de. Debi. Debi ameka say, wo kan obi hu asem a. What dan kan wa enya wo de a. But ni fie a enya wo de a. You tu no kura ye fie ni ma. Yes. Na mo no enya say wo pulu obi da. Me am to me odifo. Obi nso ba be kan so odifo ba bi. So what I say, me see me so menya dey, menye, montemase ye. Me yasofu ni bi. Me ka se we ye. Me de me we nye na me de me ye. No me nim na onso badwene. Afa wo yam tia me kan. Me ka saturday no te sunsun sem. Asese wo nte sunsun sem ase a. Then no aka no atum. God say unnim ne make. Wani waso nya de ente. Enti ye kasa kire no te oye badwem ba. Eye obi a na sun edu. Na dwumu do no wote niam ase se me kasa enkasa bisua nyame ho se nim ketwa se me kasa atena se din na tie na dwunu ho kwa akiri emuaye na kasa ebeba na obeti niam ka no ase Sabre enkom shefi Professor Roger ho me boni di because na dey kan say ono na se de baga na enkom she dia wo trendy ye pa enkom shefi ni ho abase bibi ba wo man Ghana wo hu say man bi flag akofom na ase bojabum bi abo na ema ni memme nyina agi bum na ye dwane na ye pe ba bi afa bi misa say sa nkom she enhu pa yentie nkomhye because wo dey kai wa hwa se ne say aka me say Ghana ha no empanifo ni nyina etie bi afi adifo no ho e say wo mo ka ebam enti na adifo ne ka pani ni ti no akwakoye na adifo ne ka se wonye no sa bi odi sa nkomhye ya beto abontin Ghana fo yentie se yetie a nsusu aso be ne ba se yentie nso ade ne beto man no medawa no ase ono de se nyewo hu ana wabeka maybe last week and last week or getting to 2 weeks and last week I'm say I go 2 weeks money me be kan say so fu bi apie o man Ghana na nkom shebi me se me hu say nkom shebi na nkwan mu a eba na sa nkom she no eba bedru o man Ghana ku a wo be fa bag wo a wo be dwane me nso me amemetie me nso me fa bag me nso me dey me dwane it is a odifo bi di nkom shebi aba e dey na ebesi o man mu a wo be fa bag wo be dwane me bisa ayo question e dey na ebesi the see o ti han what is studio e dey na ebesi ama wa kan bag boom no wadwane na ebesi o man bi so ma manfo agi boom de bia na ye ko na eba that is my prophecy
Me da me be share me nkomo me mu obi adi ni se ni pa ko jema of jefa de a na nya se wa wo ni mu me mu obi adi me se me hu se enkom hye bi enam kwan mu eba na sa enkom hye no eba ebeduru a kima wo obefa bag wo be dwane me so yam tem so fa bag me dwane because Ghana ne ye hwe han ye betina si o na ya hwa na esi a ede na ebeba ye kan se nkom hye na nya aba nti de na o man ye nye maka ho asem me se efiri sa be kon ese so o man Ghana emu mpanifo enye letter chura me be chura letter eda kuma mpanifo e den o mo hwe too much ese se ye ma ye nan esi fom na ye ma ye nibere na ye shia ewo Accra Stadium ene Kumasi Stadium ebe cover the whole Ghana ye shia na asmini dia me hu ya ye shia na ye bom pa ye ma o man Ghana na asofofo na ya fro omo ana omo me hu se no mo gire mu pa ye bom pa ye no eye omo a obekọ omo asore dem na 2 by 2 nipa ni dom nipa kitu they are very powerful. Na there's in a way no more dom no de omo kan ho ana omo kan but me dem me nkasa mu obi me kasa ne me because omo me hu ozo mbom pa ye no wo members no enye dodo eye kakra bi akodina ho pa betim wani kura ye dey akan na they are very serious in prayer no omo ani abro omo bom pa ye it is o man mo pelifo betie mi a sa asofofo na me ka no omo hwe omo kira kwan omo frefrem se ya dos omo frefre bi na asofofo na omo nimu omo na ye omo nso asofofo no ye omo ti omo edin omo nso mfa bi emeka omo ne ye nyina ye nko gina stadium park ni so ne ye mom paye ema oman Ghana ye mom paye after prayer we have to do the election the election dey enye nipa dodo ebeye bi a oman mu mpanifo bi a be tu anatri bi na ye duma na anajo 12:30 ana etwa se ye kwanjen ema oman Ghana na enyema bi edane ente sa de a I've seen it wo se wo mo a hu wo mo se wo mo bom pai na nye wo mo kra dom bebre yes no mo a ni hu wo mo no eye wo mo a asofofo na enye edom na omunye nti ana Nyankopon so adese okay it is obi ka say ne mo a mo ni dom na ye hye da nim musa no maka mo ho abom na mo pese mo nya din nti mo de fa enkom hye so abegi din a sakam no ya na a mistake me say I will never accept it Nyankopon ye ka dina Nyankopon na madino okay wonim sa obi go ball onim ball bo pa enso ye mfra no oti bench ye man sa chance na okojina park so betima hye more goals bebre wonim ball gba ni yan go o ball na se de na go a ma mafeli wonim sa okay enti no obi at bench enso na onim ball bo chen enti ye ka edin da Nyankopon ena magin enye nipa difuba wonim Prophet Roger wo hu ne da me hu ne physical but social media de me hu no de ntia me bisa asa ne se videos bi a me hu bia na ye the Prophet Roger video atage sa video no na abra ne nkomche ne bible ntia no wo trend pa no so pani atage bi ebe kan sem bi ono so wa mo odifo bi edi but ye the Roger so e video no etage no enu achi no ye hu se so pani Roger akọ atage bi nchen wo ko ne nchen na afi atage bi nsem no asesa wo hye se asem na wo kan na enye Roger na wo de ntina me bisa wo se wonim no se ekoba se uhu Prophet Roger se wono nie wuni a ensem bi a wo ka no betia sa dada no wa no ho ana never ekoba sale na me nya na mesomo ye kontompo sa me make am say odifo bi apie Ghana na ono nkwa nso na odifo apie Ghana okay so mo de ni video no e target me a ayo onwa na mo de target me make am mo obi adi okay so wo ni papa no je e ma ho de a na so wo nso woni say wa nti ko shia Prophet Roger so no ni na wuni a wonsema wo kan sa na esi na nko sa na nyame ayi ade a che na maka I speak power both and authority I know what I'm saying I'll never lie say oye den say oye Roger na say no my name is Prophetess Emilia omo follow me no omo ni enemy okay so what kind of cray na se kan da ko nwa o de kan of ni nku later no hu wa chi ni ye be hu say yes o kan of cray ebusuya ofiri mu poko nsani o wa ebusuya nso kasa na yentia later no bibi se ebusuya mu ahwehwe ko nsani no e kira kwan I don't give the name say odinje Nyankopon na ma edinje
It is a wakasa. Now, okay, bia, they say, wakobo way. No. I speak power, board, and authority. Make kasa ewo to me. If we say, you are tini mono, who are switching the warriors. It is a wakasa. Next, maka mahama wasem. Na mahama ba. Prophet, and I also broke Ghana for Musopo, me, my 2 points, mean so police. Okay. Me South Africa, me come in some baby. Many police were at the repay. Fathers, many police at the repay. Ghana have plan, but many police penny money. Penny pa. Eddie, when we need to office or Kanamaka. After that, the members for us. Hey, one more, yes. Men I won't fight a home and Thomas so, and when Yamaka, a young currency, no, nevertheless. A cobassa than me a trophy. Okay. A cobassa to when I mean what sounds a bit Johnny, a bit free, so free, and a person or doyan. Which should, say, so me were me, I was soon soon, with one dinner, secret in me, a secret battery for. Okay. Secret in Yana say, so over to me. Now, when me be wedding, a food, now walk, near the who toast, now, who accept here, now or more I can wash it. No more a pull down. No more do I see near Catasso and one. Me frame or the me fast and your marrying now. To me, the other fun. What do me say to now? Oh, boy, not to me PF the two. Your two better more. Yes, because of say, Nyango or the me aqua school no, me could a certificate made to as a 4. And to me, baby, I don't Fabian. Maybe some I become a hammer, some it's mamma flame, and now military for Abba, police, soldiers, for other countries for if you have brought 4 young kind of Africa for Muswaba for more, where I meet you, be the fun welcome, yes, African. Yes, abroad. I ask my making correct. Yes, abroad. We need African who will can and a hope. Or your penny cry, your president to go near, not our phone. Men my own phone sicker. And who dinner watching. And who need dear. Never to pull me down. Send your young upon other over pull me down. One I am first problem. What is the cover, dear? No problem. Okay. I was saying, no prophetess Emilia and a was to the high dinkum. Some catch was a prophetess in whom nothing and now obey. Ye bet Chinimun and someone on your own now, or best a neighbor and son our Posadway. Sawoba Kaya, prophetess Emilia Bema, come she be at the fast for penny revenue was been paho, and my revenue was been passed by one cemetery, Sadi Fuban, who yan or ye bay for. Ya come home, bay ye planet in the snow, did you say, Jumano? Prophetess and a minute common. Young Conning was say, and yet then to me be ye, a call prophet who's been puzzled. Mammy, my son will change you. Now, Mammy, I then away before. Not when you'll be out for obey uncle and say revenues have been panado bay ye corners. Whether I know I see over me having always do and passing a chum. Therefore, me too, and so, so much. And some penny for Tokanamica. May make me cankle and Toka. Near China say, Yamia someone or Yamia a winter when Yame. Make a such or too soon, some say. Okay. Make a such no ya badrin ba. Make a such or to make us as because I made the Yamaka. One to me make us an asia. I comment on the Miami and William. Or be rather your comment at all. What say, what was still data? Say, Nyamia me soon here Deuteronomy 29, verse 29. Was it the soon Abraham Nyankopon? Isaac Nyankopon. David need Jacob Nyankopon, and name is so soon or each then a ma a brow pay. Nyami be well to a president. Say Nyami president won't be the editor. None of the can. And trust a maker. Okay. Now, and I'm to be already. Otu. None any and done also. Don't call yourself, say you are a prophet. Say, oh, you're deep for Cassie. Into the Yankupon be obeying the actual. A cobas also now yet to for. Because I'll say, Yankupo on your side. Okay. No cressa be obey at but any other Ukrainian to say, be obey either. Say the cobas and Anna so call you may accept. I could now move one Cassane. Churches in the brain, almost soon or more a suffer for. Because of some woman, so we yammy. Nyame and Cressa Nyame, who can, who beside me, my can't atchum, I check, and investing my boss to be my 12 beside a day.
ebia opese uhu de what was nipa esedini ebia se na osite no na enye sa okay nyame yi bibie di ene fa me ya me papa osu bempa ho me kunu me wofa me brother me bibia na my friends ye oyi kire no so de kwankire eka ho okay nyankopon onye ne bibia kwa obeye bibia kire ode bibi eka ho eson ensua no so me be you the best one no o de ka ho okay me hu bibi na me ka o de ehu bibi e de ka ho on say me ka say obi abehye nkom bia nkom hye bi ba na nipa ne ba sisi nso oman mu no ne atwa ye nso ye nyankopɔ yi bibi fa oman mu a o de direction e wo Jeremiah wo kan wo Ezekiel nso kan wo say ye oman no de ye ka oman a wa wo to yo oman but leaders ene oman na ankasa okay so oyi hu bibi fa president ho a atwa se direction kwankire eka ho empaibo na chi ye ye bi problem wo wa empaibo na solve problem wo so empaibo na wa ye direction watu anamon bi na ayede etimi aye adwuma be hu ade fa me papa ho no na kwankire eka ho na tams no enipa bebre ne ye mfa kwankire a ye fa kwankire ye tra enye kwankire a emunye dunu ye mfa ye gidie ensum ana ye ngindi wo shi obi nkompa but kwankire na ode beka ho eye emu ye ha enipa no say no besi taking it serious because they be am bompa na aso wu say me be wu na aso bompa already bompa how say me take it as my can serious okay nyankopon da na di no ye me hu ye no na bibisa ana na ebe but ode kwankire eka ho me so me kan no me kan kwankire no so ye de eka ho man fancy man fanita na ya na Ghana fo no bi ya o se ade na Ghana so for dey eso wo hu kom shen kwa na mo so yes of course it just ye shemu wo hu kom so every say eno na enye ya na wo papa nka na me hu papa de se me no tie me hu papa fa na me kan metimi abeka me bisa debi ana obedieji okay oh say esikafo kwa je she omo nkom de ze wo de me bisa wo kwa asori a ye time sa de hiafo ya ye ni bi ya na de bi obi bekunya obi je ye ku obi se ye dwuma nti ya na esikafo ya me misa na ye difo ya na mu hu ana we oka we make tradition tumam tradition if you say so oka we be epun ama nipa agibum apie no obi se da epun na obi ma na njan hweye obeka ato na nipa keto be ede no kureka eden ana nya no kure nyina nso na ye ka no kureka eden but nya no kure nyina ede ye ka mimi hu ya no me be kan enye owuo eya ade bia ewie nipa okay yade nso so enye edi se me hu se wa wuto wo be yare wa wuto wo be wu ze me kan wo ya ma so so wasi tira se wa me so de me ka atro wo be wu ala ka atro wo be nyesika me kan atro so wo be nyesika ya adwuma ya me na adwuma mesika yade ewia owuo ewia yate me to me nyare but unexpected bibi metimi yare unexpected to see metimi yare Sama wonsu betinya de apa. Edi so kwa asore na se nyame adum abie sofu bi ani. Ni ohu se bompaye na obeyare a. Bompa na obeyare a. Na wada onyame ase. Da onyame ase efi se yade ewia nipa. Wo wonsu ewia nipa. Eti wo mom no wa ma wani ada ho. Na waye ahweye na wama wani abre na wabɔ mpaye sɛ yare bi nam kwa so na eba abewia ana eba abeto a na yare no atwam kɔ so owuo bi nso na gina opun kwa no na ebom kokokɔ sɛ bie na ɛhɔ na no ahu sɛ owuo mimbio na ɔno so wadra na chikɔ na wanka nkyerɛ na be wan sɛ yare na ato akyerɛ obehu ahwum owuo te sɛ mframa ɛfa ade hwum ɛkɔ eti abibia da no etwa se obi hye nkom se wo bewu a ma wani nya dai enye etiefo mu amutie mu amohwe ne se so obi hye nkom se we bia ne kai aye welcome enye welcome eche no betemase obi hye nkom se wo bewu a emfight ene ne nkon nyigi na tem wo wuo ebetime awia wo nhyehyɛ no wo tam no nso ani gie ede
Wo da ka mu da fie no bi so apese on come say wo bewu a wo say welcome e twa say utu wan amon okay na ayede ebem etuacha yade nso a utu wan amon na ene so yade betimi abre wase yade betimi ma onima guase yade betimi asi wo nhira bi ho kwan owuo betimi atwa wo kwan na so abre wo hu koma nhira saane na ya no prophetess mama misa say afi yesi afi mu enkomhye no dodo sen na wahye mu de wehe na abam ne wehe so ne yehwe kwan se bebe oh me be ka bia me de eho asem ye de eton se mo ma ye mo mpaye okay so that se mo ma ye mo mpaye mo ma ye mo mpaye e de no nkomhye ne de e start fi January e start fi January na enye enye me media de bia me ka se ade a enye media no me nkopɛ hu book ne pen enkoturo enkipu enfan nkotwo okay because anya media say ye wo dia na me share ya ma be share mo so that it me fa book nturo na me nkipu enfan to say ma ana say enya media say ma be share nkomte say eba enti me hwe ni say na be kan bia na emra na manfo ensi na manfo nya de enyini esi a ma be share bi ama na ba ama na si esi a aye me de David enya me de eti ade enti na bibi bone ba na yehu ka yentu hu anamon say ya emma de be yen hwehan e be yen hwehan na esi wi a ade ebio ne benya ze me ka ase bi kwa na eba mu a enye no na mpe okay sani wo kan yesa wo hye enkom bia wo the direction e ka ho so pani rev no so be pa dia mete ye no wo the direction ka ho ma yes of course me misa say utin uhunu sunsun na wo kan na direction ka ho sa abre wo hwe sunsun a waye ana wanye enu de enu no ye ono na asem so that say come say de onya be se nipa na the direction ka ho say obeye onya na ne gina nipa no di gidie eso okay so that oni ne gina ana two sa direction na me de ma nye direction bi a ehu ana nye direction bi o ye kra wu to no aka wu o me no nyame ma bi hu ye no direction no so ka ho nye se bi a me hu ye no na me ya de ma adwene kra aka se onye se enkomhye no e bai ene ne direction ni na ka babo e babo me ti me ka sa no so no me ani bi amfi ye ne dia me kan ni nyina ye de e de ma okay e de direction ni nyina ye de e ka na one thing is me person nipa no mo a mo hwe me no etie eye careful na yemfa agro entonchen na yemfa oboa ntro za ne ma na moye yenya yeti bi da entonchen e twase ma ye ni da e wonye ma bibire e twase ye ahweye e wonye ma bibire efi se we beka na bibia ne yeto na ye hwe na asi pray ashe akọ theater mebwa enipa ashe enipa ewu obi papa ewu obi kun ashe obi papa ashe obi wofa ashe obi nua bema ashe na Ghana asofo menam di ka mekan na ayan toko we se menam mekan ye na me share come ne first na fe premier di ka share wo kom share Ghana we are not serious country obi kuna ashe obi papa ashe obi wofa ashe menam kan ye enti so what hu ya na mo kan na den kwanche na baaye mo be kan me sa o but kwanche bi ama ho se kwanche bi ba ho a na se omutu ho na mo ya nyankopon kasa mi pese di patimase nyankopon kasa ntente bebre tu nyankopon kasa se wo wu po na eba e me fa on lapchada e be ye wo be hu ebe to a eho sign bi bebe sign bi eba e ma hu se sanyanka ne ebesini na esenka nipa so na ti kan esenka man tu na mo ya nka meko nka obekọ ebra wani ena ahoso etinyankopon kwankyere bia no odi ba kwankyere ka ho kwankyere na be ka nkwa se wunya nye kwankyere no po no wu sign bi e ma ohu da so ma ho po yesi nko ya ne ntem menye nshase but ada 2 minutes there eba ono no o se sanye nyame anim onyam beda adinti se na 2 minutes was sanye 2 minutes so anim onyam beda adu ama wo a wo koe no obo se 2 minutes power
na obeka nya bom ntine na nipa bedwo na ma wahu se ba bia kwa no eho aye good Mame, prophet also bempa one prophet on shed down man for attention, sir. We will be now be can asem wo shed dem fi sir. Now so I say wo no obema attention e be boa. Now so say oh wo de yensem na okeka na yemontu wo ni hwe ni kut para akra wo ni bi. In fact bi kokra. So furniture say wo nya de wo bi. Sanse mo je ne say. me do anu ase bi ko yadru obi no bi ko otimi didi pala ayadru obi ti ya na ya na no yiti ya no ya no pala no yiti no ejan enti adru bi ya adru Okay. ekuro tu obi o ekuro tu no o mia da but ebeko obi o ekuro tu no o the pressure house ekuro no ba be yakese obi nzu close o the pressure house anya de entu anya kese what's it no according to no say minihwe enye sa na obi sa no se minihwe no enso mi hu minihwe no mi hu ana no so say nye me wo no minihwe na mum bibi say na me wa Was wo bayfo. yes of course nti baye no na me wo no me baye no je me respect no baye na me wo no sa baye no so ye de ade eno so ye bibi so tio moment a obeka se pala anyway bi ko ni bibi no bi ko no so eye adwuma ya yes enti benye na ohu ye no se benye no so no na eda ni asie ahinta no adi a kire me Is it war by Fuana? yes of course me say Ghana for adwene me Ghana for adwene ebebu bom because someone tell me mate before some better as na bi so te as na bi ebi kutapo manam nam da so ye strong yes okay bisa me be fu I'll never say that me never from me baby ye na yanti be yi ase odifo bia e be fu Oh sir. me kasa kire no ti sunzum sem ase me kasa kire ne nyame mfa enwosa ne ma no ono awapele akohye ho baby enyo mo na no mo kasa wo se nyame mfa enwosa ne bi ma wo na wa awapele kohye wa nyame me ka no woni me nya adwen ba ni woni nyame ka aye sunzum asem ba hu se nyame ka no wo won na ya baifo odifo me nka other country odifo bi owo Ghana ha ya wo tro ofre no ho prophetess and a prophet menka pastor reverend what the reverend na say the prophet come and say we na one scale so we prophet Okay. because me who say be the reverend prophet What is that? what the prophet dey be come with dia oye be we bia o wa Ghana ha e dinner than so prophet and prophetess no prophetess e mi da say say nkofo ni nyina one scale e nyina shatare ba e be ifo Udifo ba obi frɛ nya me no obi nyina ho. me say ye nyina Then dey susu. me nsu esu we de nam pa no me su da me nsu we mfu amfa e twa se nya yesu ye nyina ye baifo ye nyina na ma o kan sa. yes of course I feel no be some baifo kwa yi a akohye ho. that is my answer me say me bro Ghana for adwene me ta mo sa me ye baifo because my name is prophetess Emiria Blessing was say if you say me ye adwuma wo sunsun me ni apie wo sunsun me ye adwuma sunsun dia me nya baifo baifo ko betina so nkom wonim sa ade Okay. even bodam ni trans betina so nkom nya me nkrofo so betina so nkom wo wani ni bie ana wura sunsun eti baifo so na ni ba bie na no so wura sunsun eti munya kwa scale because of say ye ka bayi a Ghana fo de o madwene ebu se bayi fafa na akoyo nam no anu woja na say ye kanji moment a obeka bayi no obia de na antwene akobu Okono mujare nam. yes me nuanam mu amutie me nuanam adawroma wo de wo bayi a polish ne kama adenti na Africa fo mu yam abrofo bayi de ye kama pray na wotin enye bayi Okay. e to me but baby fu a ye use no fu we e to me enti na obi frewa wotin peke wo mu nipa matna ne kasa pray na wotim no obi a watu kwa me matu kwa me matna play me tena play so man go tena play vivi me tena play no window no enti ko tena play matna window no obeti na me kanase wo hwe from a wana be who said there is power enti abrafo bayi e bone Okay. say papa
abrafo be yi say papa nti ade na Africa de bobo moti be yi a yes so ye be fu na say ehu bi because say ye be yi no be ya te kra ye mfa ho udidi kra ye nyi I say me call South Africa na me call me sinwale na me call clinic na me tuo na ma sister bi te njen no ye ya nkomodi mu afi no na obi di nkomo me te ya ne say me nyem ye no aduro no kwa ma ante me ho anum o na akra ne say me ba mo ne me akosa nti we ya mata anyi de me HIV aduro ne de me fa me te HIV no ehwa na otwe me tena ho na me hye ase emuvu ye me di muvu afi am sorry ya na me ko gina ne say me no na da ba ya me twi no ho boko sa na Ghana be yete ye te be ye na no ye nim say wo pa bia fa number frame me di bi ma be ye no yes of course me di bi ma me dem the man na polish one nyame be yi na do cause nyame be yi nyame we be fo bi say dey na so nyame be fo obi ti ase so me say ma dwene me say Ghana for na di o ma ti ma say nyame ye wo God is spirit be yi be fo to say a wo tu abem ehye wo na se nyame ye ho ma ne dress wo ye be fo because be ye ya ka be ya ene de be ye na de pa mo na mu ni sa nyame hu me ene me kire amanfo me si me kasa che no me kasa na me kasa atena se din wo de comment no pa bia wo de chiro bra me ni problem hwe ya ka be ya nyame hu me fa nyame hu e ba wo so a nye wo de ye ne papa no e nyame hu e wi azu go bi e papa e so o ye ku nyame hu but wo ye boni bi e se bon san me wa risa nyame hu ba wo so a na wo de ye adwuma a ye hu papa me wa wo de be ye adwuma but se wo de wo hom no ekoye boni a na akoye boni a ye den ama because se bakato se ye wo ewiase ye wo 2 million ye wo boni ene ye wo papa risa papa ne ba wo so na o dane na boni na ye den aba ye wo ahanta wo ho a so fo ndu wo ha nyame hu wo ne so but no ma no kwan na ahantan wo hu ade wure ni mu ti moment ahantan wo ba be wure mu no na nyankopon we ne se one ne hu asia na wa ye den watwe no ti ne aka no na ye ahantan wo na so wo nze bibia ahomaso saa na ode ko eti ye ka bayi a Ghana fo no ni omo de we nam enu moja eye we no enu na ekoye wo hu bonan eti ye kasa ene ye ka no bayi a bayi ye fatase bayi ye ali na bofo no ye befo na ye mo ko school difuba one Reverend Osubempa mo bifi last year ne bae ni enim se to atwa se to ntwae bifu nda so ho pa wakona asori ho pen wa hia ne da ni ba bi okra na ne bifu ye na bi da bi nkonto kwa nyame hu ya na mbeka ye na mbeka no wo ebuo kwa so ne asumdue kwa so ana on se me ka se ono kra no be de atwa masum sa kra se nse last time bisa obi kwa nso de no so wo ko US ka nyame nko a ka dia yente ema wa anko kra ama wa anko kra cancel the flight no on se me ka so me ka to se nyankopon de ade ba ehu popon ye kra de unity se mpo kra se da ye sun bi kra na osun ye kra na bebo ni hu be mo this anya nsam ya e bia we si ma anya ahweye a bibia betimi ade asi on se aye bibi ama na hu se yanto mpo se bo se mu kampo ana mbe twa to bi baka no so a obeye ono ne beye den obeye ahweye e wona brabo it is obi be kasa bi a wo de mo de ma no be si bone but at the end of the day no mo betini America no ase mo maye mo mpaye Ghana mo maye mo mpaye serious odifo ya na abibia won komhye no ase individual prophecy na ya na yeba mimisa se na ekwan ben so na ofa so a wodi hu da yeso woda na waso da ni swade hu ana bia odwene nipa no ho na ne ho asem na ba wo na waba beka me de wanu asase na wo ka no nsem bebre ene wom on se ye ka nkomsha no bebre na obia wo ne de obi nso anyankopon de ni nyina ema no se obeso da ye ka da yeso anya da ye nyina na ye nkomhye ne ye nkomhye vision
da so na ebu okra wo twin bibi wo betim da koda yin eno na nyankom hye nti ya na atams nyemfa da ye no da ye nkom hye but da ye nkom hye eye vision okay ni etense me ni nyina no me no tu ate si ate bibi bonan ba moment na no me timi discuss me moment na na mani ayede ebie mani bia ebie se ne me no eto ya me hu ya okay no na suma de no and take time eye fraction me mani hu ya na hu ya na me pese hu no tuntum bi eni kongwanza se ne sunsun ne pese ama hu ya na konya afi na anana ni twam na medu ya na ye se na evident me pese hu ya ati me no wa ha kese ya na se bibi boni bi ba se papa ba mi eti fontini papa ba mi de nti papa ba papa mo asem no e different ana boni so asem boni ba boni ye ntem entina bi yes metia entina abibian boni ye hu ne mo no metia se bi boju ya se se 12 ana 1 na bo me boju ya se ya e bi kwa mo 5 e betime nya but se mi shirawa it will take long time e be check ansana insurance manifest eti ni musa bo se adentina obi dwomewa na nnome no abamu ententem but se obi shirawa inshira no check ansana ba e bi kura emna no wogu but bonye ne de obedi e ba beto eti just say bonye bi ba dem he se ya me be honna na e ba na no honna na me wura hu na mani ayede abi such as ana obi a okuta tumi bia se me katumi obi o wani oni abi ewu sunsumade ni nyina ye tumi obi okuta tumi bia so hu wa hu entimi no to obi ka se me ye baifu a me ni nya chini because me odifo bia so ye baifu I repeat it wu sunsumade etu ye baifu sunsumade je ka ba ye de ya kan kobu enam wie ni boja ka gu ni sansansan me de ho ne de enyo na me twen me kan se me baifu mpa wo de me fam ho nipa so ati okay mami abusia prophetess na nimu asan so say baifu mpa wo de awaje atum ne mu wono ne baye ni de wo de babu nipa se me kan se dwumadi do hwere ba ko me no na eye nti ko so afa comment no e fa ase ho bra beje bre na ya kenkan e de ama abra 2024 ye ba beto aba ama NDC ewini election campaign ekokoso politicians no ekeka ansem mu ba ko ene General Mosquito ne nsem bia wo kan ye se won be bibia e de adetumi ni even they will sacrifice lives na wo mo de adetumi no na abra ye to aba ni wie ye ma wo mo e ba abanwa no so no ne Ghana for eye nyina ni musem ensem ene ohaw ni oweni a omanyi yafam e bi twese sa ensem na wo kan ye no o kan no se eye political talk keke ebi so da bi enye political talk na sa nsem na wo kan ye no tumi bi di nsem na chi enu nti enu hu sonsanso a NDC betina konya no so ye hu no ye kwa prophetess Emilia ho ne ebisa ne se politician ejina campaign platform so na wo kan asem bi atrasa because na no ada it se na danko kufuado wono so pray tumi no or can all die be die it is a way so be ka say baby be everyone's lives to cry be sacrifice a den ene ma we no tumi timi sum na wo de ye adwuma difuba yasan aba won chen bi ensem ya General Mosquito ekokan yi wo kire se wanka ne trasa akeke enye political talk ne mum eye sunsum nsem wo kan ye wo so man no ye hwe ne ebua ye fa nsem ne yi eden ne ma wo kan sa medawano ase atams no medika aka se Ghana ye hwe han ana ni odi kan sua ni odi akire ni odi kan ni odi akire esua ni odi kan nante go se wudi kan wo nante no achiachi a minso mema nante a achiachi on se na youth for no fa ekwan bebre so because o musua ne ma free ye mpanifo ewo o ye panyini old o saye member of parliament nti se kwado e party chairman nti nsembu wo ho a yenka father say but enam say dru ba bia ha na yakopon so wa ma ne ho so na epiefu wanu na waka ne nipa so hu ne mu bia mo ye de motie if say what can say even they will sacrifice ya ni nya ko bi ko say nipa bi petumi ye de nipa na petumi wo de abo petumi a tumi no benya
What the aboa epetumia, 2 minutes benya, but wonya ne senya wo sipe. Anya so powerful. Enipa eye sunsun. Enipa ye sunsun, enipa 2 minutes mu etu. It is a petumi a, and you know, your muka says, who petumi, Nessa, so far, oh, mamma, cry, what do oh, mamma, now could not 2 minutes, oh, some made not 2 minutes, why they, Aji, oh, mamma, and nipper soon and wood. And nipper a to me. He said, to me, penny, and nipper petunas or the nipper would to me and 2 minutes, a year west, a yakase. It is a ya papa ni mu na o ye parliament ni sai party chairman na mo mani ye no na o be ka sa ade a wo kina me ba ko school a me ye mehye wo kina me tiso obi awuda ha yesi asofofo because as ye na ye di nya de me se me ka sa me yimu fu ye nyina ye ka ho bi ye na ye di nya de enye de so ati ase enso na bia na nyo sofo bi na ekoye ayi o yeku on ene omudi esikafo omudi kwaji sikadu enso na bia na nya sika ni bi obi onya ho enso na bia na parliament ni bi na ede abo pa eye saade no Okay. because asem na obekan no abeto youth for nitim se na youth ni ye bi na aka obeti na ye terms even we can sacrifice na eko anko be because se wo parliament we say party chairman we can parliament ni pa hunyam pesa me ka tie we ka party chairman me nim ne we pesa wo chire One that NDC amonyoko na no. Nti wo ya parliament we ka parliament ho na me bibia ma ni pamte ye kase ya de mo wan too much wo ya parliament we ka parliament na ebie adwemu ma ni pa o ze ne tie ka ne say o ka say obi wo parliament a say oyemrahye bedwani ba say educate a onyemrahye bedwani bi en ka ne na ko oyemrahye bedwani ba say de onyemrahye bedwani say o party chairman but o ya parliament member parliament no an o ya bia se wo be ka sa asem say ya youth ni atoyetim nti se obi kwa ye obi bia obedwene za wonnyene e we say yeja na wo ye leader wo di yedum no say even sacrifice anything obeto aka say aboa anameboa but to me ya ka to me a wo di nipa eye koye to me a to me ne ye kese okay because of say nipa emu odu nipa ye sunsun so odi nipa ko piri to me ne be ye kese e chen aboa etu bonta abato obeduru a o asema wakan abli bia ayade a ekoso abato bia ebeduru obia obehu se woya na yebete se obi ewu eda baabi yebete se obi ewu da ha yebete se obi abo obi aye obi se wonso obeya Ghana ha wu nipa kro obeya ye da Ghana ha nko a ene African duani bi wu da enso so no ye wie a na de akwose asofo ye wie a na de akwose obi na adwuma etumpon enso na ye nim ho hwe obi emu enso na ye ankasa ye mpanifo na ankasa ana ya ye ye moa ya dan ye nyina moa ana ye fu ye e di twe num e di petumi e di pay bi ejina so so wo de mo ka say all there be die na ho abacho ne to mamoa na mu ba munnim ne ye ne ye to aba no enso abacho ne bedu no na mo yiyama munnim ye me ka say ye timamufuo no ye ne ekuta ye kokromoti ye de koto aba no na sa kokromoti atwusu ayi ne ofata wo ma no mo so mo ba na mo de ye timamufuo na ye koto aba no na mo de ye aye moa na mo achie kuya awe nti kasebu wo ha enkoye as a leader no enipa kumu asem ka no ya na anu odene eti mi papa mo mesie madam ma sa bibia no se abatoɔ emu bibi eba na mo ye campaign ya na ensem ka bia mo be ka ma beto youth for meeting ya mo ma no nkɔ mo ma no enna ne kakra efi se obeka se all there be die entwaye all there be die say una wo pe otumi edi ade no so all there be die e wo bi asem say even pon say sacrifice mpa ye be sacrifice na ade una wo pe otumi akodi wade ano so ye nipa ho sacrifice ye be sacrifice de ede ne ba be sacrifice wo be kan say wa kan tra o because say Ghana no so ye be fa bibia so tra
Ejiwa obi ba no o school tim na wawu tim ne yakuno na ya da se adum ni adan enso na ye won krofukuo bi a omudi se adwuma no because moment na obeka se asem no kim no ato youth ni bi tim se youth ni bi man ni mu so sori ye na otu anamom na wo ye ni ense emfata Mare na Ghana for kire se abra ye ba beto aba no MPP for no omo ne ya na wo mo ye na bibia di adanse se Ghana for abre wo mo enu nti na omo to aba no edisese mu se wo ka de se ne ese edu ketia kan se wo mbes de life se kram de beji to me na e de na kire se nka Ghana for ebeto aba ndema MPP ne mo ese edu ketia asem na adani ade ma na kodi NDC fo afa se abo obi mo se ye beto aba Ghana for kire se ne MPP for eye no afono wo mo enu nti na ama wo mo sesa abanim de koma NDC fo it is wo kan se ese edu nketi ansem a wo kaaye no enu na ma aba no asesa den na kedi ada se ka Ghana fo beto aba ndema MPP ne mum lives no mo de sesa ye nti na akodi NDC fo afa no meda wanu ase abato duwa obi a kire ne memasem campaign obi a omumie ni nyina no both no obi a ya sacrifice asem no kredit o wa obi a etu anamom de bi am ga se boni de nyina ye di o ba wo ye nche wo di ma ye no ana ye se wa ye de wo ye kama aye se ya ye nyia ba agrada se se wabu amanfo adwo sika me bo eso ye won kofu ko bi o mo bu amanfo se na amanfo sa so mo do mo te bo ye nche wo mo but ono ne de na aba enti ya chen na so ono na enye me bo sa parliament for no obi a ye bi eye tumi it is sacrifice it wo de dodo na wo benya no na ube wi and say other party na council mo so tu ehwa na mo bia mo so betimi aba power it no one thing say eye tumi the tumi no no mo kope we penti say me ka do say ube timi de enipa me penipa e bia 50 ube timi de nipa na ba wo sena ne ti nipa na be ye moa ti asem yo etiefo nipa no be ye emoa it say nantwi a omo betimi ato nantwi na ko but spiritual na ye moa aye nipa nantwi na mode akobata ye nipa etibon say nantwi na yaje ye twam ya de sacrifice na wi timunya tumi ni wi a ede ne besi ne besi ete say be say bon say accident na si accident just ne nipa doma ye den ashuro accident say anya accident nezi ede na obi akwachi wo maku so accident nezi normal but na sunsun ya ye ho adwuma awake aye ni twase ye de ye bibia it is say unye leader na wo kasa bia na wahwe wo kasa no nso yi efi se enkwala etio ena use aba no enkwala nketo akra na wo fun ehwe ba bia to go nsem bu wo a mo keka no enam se mo pe tumi se me na maba be wi ni ntino na wo be ka asem tara mo obi nso so ete baabi na o de fa no wi biscuit ni ni coke na nso de fa no so ekum nipa enti se obi wu eda ha BBC a ede na ede be kisho de be ka so na be ka se sacrifice ntanya ye moa nso na eduka na nya moa nso kwa be ka Mama ye hwe ne ewu kekan ya accident ye sisi ba ku kese pa na eye plane crash de ye kosi black box de ehu expert so e wo ho a wo mo edi ho dwuma enti abra wo mane bo amaso kra ba wo kire se Ghana ye plane no bebre ho a chedodo e wo se ye mu se ha enti den na kire se ade na esi ye no eye spiritual workings bi na akoso na mo manye nipa ye negligent na e kosi sa ade no say ye ka sunsun ne ma ayete memfa ma memumra be yim na e ho ne de Ghana fo na na ese omoni ji ho omo beti ne me ka no ase mebu a me nuanum ye ka ne say sunsun ade no e pie physical ye de bibi target no sunsun ade bia no e pie wo honamoni a e woni wo yale a na o yale ne ye sunsun yade ya yale ye sunsun yale no ene na wo de cause etiefo mu bi obi timi frem no ka so ya me say fa ko hospital e ko check ehu ni bibia na ye spiritual ba na ye spiritual no hu
nipa mu bebre so obi a wani na ye no say sunsun an say o yare a na ko hospital doctor be hwe sa obo kasa engoda obenu medu ko na say Yes. ete say tumi bi ete ede nsa atoso je say oye ho adwuma na tumi ni nsa efiri soja efiri wako no wonu hospital dura na ekọ okọ hospital na ekọ ti say na wonya ho adwuma nto wa na mwan a enya ho adwuma na nto wa na mwan afi bo won say obenu medu na enkoda hospital ba kwa wo nto da ba bi obi ko ye onya nkwa be ko na afi ko na yale no e ba soro eno a kire say bibi esum utwi bibi na ma na bibi so nti munyi ni say sunsuma de e wo ho and two say sunsun tumi bi akoka car bus atiato a ekwan amofa so eye ne sei we gina na we gina na mkuta wai ahoma dwanhoma ana sai ekwan nim na wonye ne wo behu eti car bebre na o ma pagya ahoma o mpagya ebeyi car na de ahwe eti nipa se nipa 10 nipa 20 moja na mopa yi twa ni ododo na mopa nipa 20 na mopa o moja nso na mbenya eti se sia ede na si accident case die as not spiritually bibi na yede akoso enya koso na epie wona mani a ye woni ye beka yes say me say we are say by you be adu ye contribute owo bia to spirituality a ye nyi focus fini e was be ye e bia maintenance bia was ye obi bia be ye ni be ya dwene friso ne di nyina akwa kwhye sunsun musem me da wano ase enipa anyini se sunsun so ewo ho ana ne enye sunsun so ye den ewo ho se car se ya fa maintenance na enye den yengo sisi car mo no ebetime nya accident ebra enye sunsun car dada ebetime nya accident ebra enye sunsun eti bia wo na dwuma ya eye ntenye se bibia besi bia ye spiritual aye mo Ghana fo no ana mo de mo adwene akotosa ene ese yen adifo no yen sama ye kekanya na no hodene ene komshe ye de betata musa ye empa komshe ye betata Ghana fo no serious yes o maso hodene o maso nso yo mote so asa se nti won se abri bia no komshe ne ba ye nyina ye diedi eti ye hwe anumu ade a wodi wudi o se kɔ na wudidie aje wo nkwa ti wodi wudidie so mu ye kase no pa na si ese enye spiritual enso bi kwa na physical asem etina me say wo yare a etina me kire yare mu no wo yare a na akọ hospital yare a eye spiritually no wo kọ hospital obenu madura doctor kra no yare bu a o de hospital doctor etim provisions o yare edi omo hwem na beti na me kana se doctor o wani o timi ka say o yare edi bompaye empire bon so e spiritually so ya you ka se bompire anya spiritual and wa ka se bompire ne se bompire se nyankopon ye ayaresafo obeso ya se bibi mpo ne so mu a obetwi nipa ne sa ye de afiri so etinya bibia na ye spiritual ne de munyi Ghana fo munyi mo adwini free spiritual because of say nwa so mutimi de dwuma ma ye asofo na ya ye se pray no ayedada na ade ebetimi ade atofam nye wo kan kwase na wo nani wo to nkwa bibia betimi ayede asi okay wo da na wo to nkwa bibia betimi asi nti esi ya na me sofo me kan ya mem abem ana too spiritually no so se bibi na cause wo sunsun so eye isi se ebetimi so happy so spiritual play na na spiritual one de se sunsun me no se sunsun dia wo behu debi it is sunsun ko eko ka eko pushi play no hwia one de behu obiem ye hu ana se play no out of formashi eno na ye de be de ye de be ka by force wo beku a oye waboa sunsun no onye wonipa wo ye nipa but no da na waboa na wakum wo wo be onye ku wi as physical no or the physical ma be wo debi but wo be no no ni ade na kwa be person we ni say ada say wo be nya accident ada say obi ni obi e kontokwa na wo kopata wo kopa peace wo be hu ate na de ade abo po ni wo ana wo kopata obi ntokwa ko sumo na wo na watofo no ana obi ni wo kona ase na yi bi o but wo betime egu ebra ebeyi obi a na se we kwad wan sum ni sumo but already ni yakuna na mo nto pray no kakra bia na me de kwa bayie mu na nipa tin ya meka no ase
So spiritual nyama ye kan sum wo ye ade na woni woni ani enti wo ana times so wo wani no omutimi ebedane asem no omunni but no ma bedane asem no oh enye problem bia we nya yi bia nya sunsun bia we yese na bi kwa ni o ye ho kasa akwa na bia na otumi na oni ba bi firi enso be ye ni wo ti adwuma ye adwuma obi betimi atowodu obede no wote adwuma ye adwuma but obi betimi agye ho adwuma na wo adwuma abo esi obi bia e bobra bo sunsun na pie wo honamani eti wo banse adwuma na wo ye na wo boss ne pa wasem na wagye watomu no later obi wanse na boss na otawo e bla wo nya hwe anya nwoma be no nwa papa eso na spiritually bibi akrake esi eti boss ne behu na afi na otawo no mpo ni krabe wo ku be ma na ne te no woni ne te wasomdie woni ne te wakama odom no hia bi oye ma bibi ebe kokofa oba bi a afi na eyire no ohu abaye be ma na hotan na ompe obiem ono obiem afi na ni wo ni new girlfriend no eso ti se girlfriend no so yo bi asime de mani da papa me ba no se me ba ba dia na otu anamon afi be ma ne te wa ne girlfriend no ho adwene ko a na onim eyire nti wotu wa ni obeka ne se oba no ne ho ofe obi adubi se david ebia wo oba no ho ofe usuba nkwa so ye we guna de ho nyafa ne be ma na atena ache ene no obehu ono a ono ne ho ofe na bibi akoso wo spiritually to bo say obetima beji wo ofe no no mo ma be de abehye ho mama ye bre no ye de enkomo ni isi ne kwakra mimisa we twa to se ene sacrifice ya ye ka ho asem abawie ye afi wo esi na edoso pa enti mimisa se esi ana ye hwe kwan foforo se ensi ye na foforo na kwan so ba direction ben ne wo ho ede ma o man Ghana mede wanu ase ensi sacrifice nsi o ka se kwa na me pro ensi ti e pese Ghana no yasum doye na we owuo ebeba ni ye hye onkom owuo ebeba o man mu owuo beba o man mu na se ye pese sa anyama ni nyina yetimi gina na yetimi ekate no off dia mumma ye mompaye yenko stadium obi akonkoto dwan ye mompaye ebe ye adwuma but na dwuma kase ni ane se yenko share stadium Accra stadium Kumasi stadium cover the whole Ghana yenko stadium go share ne mompaye yensanko stadium go share ne mompaye yemfa asofofo no omowo ensoleman ketengete ene wo mo a omoji wo mo ankasa asofofo no sudi no omfa kaka ene omfa bibiri memi ne mahue na meka nemhu ya no omunu bebre mo ko fa bebre ba empa na emu babo but it will never work. I'll tell you the truth. Okay, it will never work. Me say yemfa omo wo mo ni din yemfa bi but anya bebre yanka fa omo a Ghana na so anya omo ni pa nyina but e de ya nipa kakra bi kwa yemfa omo no mo mo tinya me yemfa omo mo na ya de omo hia na emo mpaye that is all. Say two one na moya. Okay. Ana bibia nso ebe ye kam eno ana. Bibia ka chiru ma de be ka ho amaya na. Na person me kan ne say Ghana ye ma ye ni na ho. Okay. I will repeat it again. Ye ma ye ni na nya ahweye. Na ye nkoso amompa obi abompa fa Ghana e konkotodwani. Say entokwa bi e beba Ghana na Nyankopon o ka asema otimi dane no. Say free nyame a nyame na na ofiri wo no. Ye ka che wo nyame na kodane no. Ye mpese Ghana asube basabasa ye hwe amanfo nkroso ntokwa ese nyama bibiri ye hia bi wo man Ghana nti ye serem obi anko nkotodwani ma omompa ene wo Nyankopon enkasa because eto a atu ba bia ti medamano ase me number na biski na ase tem bia betimi afi. Okay, abusia aha na brema akwan ko tintin bia na kuwie wo aboboa no ha ene bre no ema akwan me edi medie ni nyina esiye meda se wo ka ho na wo hwe ye na wutie na wo do comment ne so e fa ase ho e baaye subscribe sa wonya ya wa ye so a meda se nyame insha e too much gh all the social media platforms no ukọ a e too much gh wo subscribe no wa like no wa share na afofo nso enye bia hwe medin e the dark gold e be sensia.